naaiv Sacramento nyei gorn heuc zoux SIMA, fai gorngv Sacramento Iu-Mienh Association nyei bieiv heuc nduov wuov Zeuz Goiv Cuonh. Aengx caux yaac tongx nimc taux mbuo yietc zungv juangc jienv gunv sic, zoux sic nyei mienh. Yie hiuv duqv gorngv maaih Maix Sai-Ju fai Maix Yaangh Sai-Ju, aengx maaih Trevin Chan mbuo, mbuo gorngv sienx, mbuo yietc zungv zengx jienv zoux nyei gong gengh longx haic. Yaac ih hnoi mbuo aengx maaih ndau wuov Zeuz Guei Zoih zoux ndau wuov mbuo nyei Iu-Mienh Friendship oc. Ndau wuov yie jangx nor duqv norm mbuox hiuv duqv gorngv ndau wuov Iu-Mienh Friendship Network gengh maaih ninh zoux bieiv, aengx maaih ndau wuov Frank Sai-Paan fai Frank Paan, ninh zoux lorngv, aengx maaih mbuo nyei gunv sic mienh caux jienv zangv norm wuic gengh a'hneiv haic. Mienh muoz-doic aac, mbuo daaih gapv doic se yietc zungv mbuo maaih camv bung mienh, maaih camv norm deic-bung. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo yiem Zong-Guoqv mbiauz njiec ndau wuov Yietc Naam, Laauh Guoqv, Taiv Guoqv, daix jiex mv bung ziex lungh daaih taux naaiv, maaih Meiv Guoqv, Faac Guoqv, Canada. Liuz mingh maaih i norm mv gaengh nangc dien, maaih norm heuc Pama Deic-Bung, maaih deix mbuo mienh ih zanc zien caux mbuo juangc waac gorngv nyei maaih deix nyei mv baac zoqc nyei. Khmer Deic-Bung yaac gorngv maaih deix nyei mv baac yie lorz mv gaengh za'gengh buatc duqv caux nanv buoz mv gaengh hiuv. Yietc norm lungh ndiev mbuo funx daaih Zong-Guoqv nyei mbuo maaih, mbuo gorngv buo laanh caux biei sinx. Liuz Yietc Naam nyei maaih yietc laanh dauh, Janx-Laauv nyei maaih 25,000 dauh, poux mv nangc go. Liuz maaih ndau wuov Janx-Taiv nyei ประมาณ 70,000 dauh. Liuz jiex daaih taux mbuo Meiv Guoqv, heuc mbuo nziex baengh baengh liemh Meiv domh mienh zengc maaih 100,000 dauh nyei dorngx. Liuz aengx maaih taux Canada ninh jiez batv nyei leiz go 200,000 dauh. Liuz mingh taux ndau wuov Faac Guoqv ziouc maaih 3000 dauh nyei dorngx. Yietc zungv gapv zengc yietc lungh ndiev mbuo Iu-Mienh leiz mv go maaih mbuo gorngv biei laanh caux biei sinx dauh. Gorngv Janx waac gorngv 4,400,000 คน, fai gorngv benx Aa^me^li^gaa waac gorngv 4.4 million. Naaiv lungh ndiev mv zeiz zoqc. Mbuo mienh gapv jienv doic mv zeiz zoqc, mv baac bun nzaanx daaih mbuo yaac mv haih duqv ndau wuov juangc jienv doic yiem, mv baac mbuo nyei hnyouv juangc jienv yiem nyei. Mbuo nyei hnyouv juangc jienv yiem nyei. Mbuo mingh taux ndau mbuo Iu-Mienh mv maaih gapv-jaaix. Mbuo Iu-Mienh mingh taux ndau nqaeqv duqv sin ndutv hnangv. Mbuo nyei biomv-biei nqaeqv mv ndutv, mbuo juangc hnyouv juangc ziux hnamv doic. Mbuo bouh mbuo Iu-Mienh nyei waac nzaangc caux jienv guei-gi da'nyeic hnangv nor zoux naaiv longx haic. Yie siang-siang naaiv Janx nyei 6 hlaax 11, 2025 naaiv, ih hnoi coqv 21, jangv buangv 10 hnoi naaiv. Yie mbuo yaac aengx liepc duqv norm siang-gorn daaih yiem Janx-Laauv deic-bung daaih nyei maaih Janx-Guoqv Miuh, Janx-Laauv, Za'mangv, Ba'ei, caux jienv mbuo Iu-Mienh. Norm gorn ninh mbuo heuc zoux gorngv ba'hnyangx wuov Janx-Laauv. Cingv yie mbuo yietc zungv yiem naaiv da'faanh Janx-Laauv deic-bung cuotv daaih nyei maaih 13 norm deic-bung, ndau wuov camv nyei nzuonx mingh caux jienv zaangv Janx-Laauv deic-bung, heuc ฮักบ้านเกิด. Yie mbuo za'naaic zanc norm siang-gorn heuc zoux ฮักบ้านเกิด. Norm gorn zoux daaih weic diuv se zoux daaih hnangv ih zanc mbuo Iu-Mienh nor mv baac mbuo maaih yietc diuc siang-sic zoux daaih bun mbuo ndau wuov kuonx hnyouv, maaih dangh baav mun hnyouv, weic zuqc ih zanc wuov dauh hungh, Donald Trump, ninh mv gaengh baaux dinc ninh duqv laengz nyei ngaengc waac gorngv ninh ba'daanh oix zuqc fioux naaiv Meiv Guoqv deic-bung, zorqv Meiv Guoqv deic-bung dongh wuov bingx jienv mv maaih sou bieqc wuov deix, ninh gorngv heuc illegal immigrant. Bieqc laaix mv deix cie daaih ih zanc mbuo yaac maaih Janx-Laauv nyei yaac oix zuqc fungx nzuonx, maaih 4805 dauh nyei dorngx. Liuz maaih mbuo ganh mv fingx Iu-Mienh yaac maaih camv nyei, mbuo mv duqv saauv gorngv maaih mbu'ziex dauh mv baac Janx fungx yietc zungv nzuonx yaac daaih nzuonx mbuo ganh deic-bung. Ninh mbuo yaac mv zuqc nzauh, mv zuqc ndongc haaix kouv. Mbuo Iu-Mienh mbuo gorngv mienh zoqc mienh jaaix. Se gorngv fungx yietc dauh yiem Meiv Guoqv nzuonx Janx-Laauv deic-bung, mbuo yaac za'gengh hnamv jiex, za'gengh korv-lienh haic, nzauh haic. Hnangv nor yie mbuo liepc norm gorn gorngv heuc ฮักบ้านเกิด naaiv maaih ziex fingx Janx-Laauv nyei mienh liepc daaih se weic oix tengx jienv, ndau zaangv jienv i norm guoqv-jaa, Meiv Guoqv caux Janx-Lauv zuqc bun ninh horpc. Janx-Aa^me^li^gaa nyei oix fim se oix bun Janx-Lauv mv dungx mingh bieqc Janx-Kaeqv nzengc. Oix zuqc ziouc deix ninh mbuo, ninh mbuo se daaih a'hneiv. Aeqv, mbuo gorngv nyungc ninh mbuo se muangx. Aeqv, liuz naaiv ih zanc naaiv, ninh mbuo fungx Janx, Janx-Lauv fungx duqv 60 dauh dorngx nzuonx mi'aqv. Mv baac maaih mbuo mienh nyei buonc mv gaengh haiz yietc dauh zuqc nzuonx. Yie mbuo caux jienv liemh norm gorn dorngx zaang jienv norm dorngx hnangv naaic, yie mbuo lomh nzoih diuv. Se gorngv haaix dauh mbuo maaih haaix norm dorngx nyei buangh zuqc maaih haaix nyungc sic yaac longx, mbuo zuqc tengx jienv bangc Ziouv zoux. Zorc mbuo Iu-Mienh yiem naaiv Meiv Guoqv mv deix za'bouc zoux dorngc mingh, mbuo yaac mv guaix, mbuo yaac mv gorngv doqc. Mbuo mienh zuqc haiz zuqc tengx jienv ninh deix hnamv. Aeqv, mbuo zoux nyei sic oc, mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo haaix dauh oix mbuo nyei mienh mv zuqc fungx nzuonx aeqv, da'yietv diuc oix zuqc simv yietc zungv sic nyei dorngx. Sic nyei dorngx se da'yietv nyungc, mbuo gorngv haih mingh maaih yinh maaih wuic, maaih la'janx-dopc nyei dorngx naaic, mbuo mv duqv mingh nitv janx-dopc fatv. Janx-dopc se ninh mbuo deix dengh lorz zorqv dangh mbuo caux fangx doix deix ninh zorqv mbuo fungx nzuonx. Mbuo oix zuqc simv janx-dopc nyei dorngx da'yietv. Da'nyeic nyungc mbuo zuqc simv da'faanh fingx gorngv naaiv nyei yinh wuic naaiv haih hopv diuv guin, haih mborqv jaax nyei dorngx, mbuo yietc zungv maaih sic nyei mienh mv dungx mingh fatv. Se gorngv mingh fatv naaiv, dingc hnoi ndau wuov ninh mbuo yietv zorqv yietc dauh zorqv zuqc mbuo naaiv, ninh mbuo gorngv mbuo mv maaih sou fai dorngc mbuo nyei leiz mi'aqv. Liuz targeted person to be deported naaiv, ninh mbuo zorqv mbuo fungx nzuonx aqv. Aeqv, liuz da'faam diuc tov mbuo yietc zungv da'faanh fingx gorngv, ndau wuov hnangv mbuo gorngv faaux gemh guonv orv, hieh ndoqv batc biaux, zorqv ging nqoi nyungc horngh. Mbuo maaih sic wuov deix tov mbuo yietc zungv nyienz jienv, duqv gaengh huaang mingh zoux m'deix sic. Se gorngv mbuo mingh naaic, Janx oix longc mingh buonc maac. Buonc maac ninh mbuo haih zorqv zuqc mbuo, fungx mbuo nyei mienh nzuonx. Jiex daaih liuz faanh fingx gorngv naaiv nyei mbuo fiev nzaangc, gorngv waac haaix, cuotv TV nyei, cuotv ndau internet nyei, cuotv ndau wuov haaix nyungc yaac baac, ninh gorngv maaih ndau wuov da'yietv nyungc mbuo bieqc ih jaax hnoi maaih Messenger, liuz aengx maaih ndau wuov mbuo naaiv phone, aengx maaih ndau wuov Facebook nyungc horngh naaic. Da'faanh fingx naaic jiu tong nyei dorngx naaic, mbuo maaih sic nyei mienh mbuo zuqc mv dungx gorngv yietc nyungc njiec, mv dungx fiev yietc nyungc njiec. Wuov ndau ih zanc longc jienv jiex mbuo buatc wuov da'dengh da'bung lunc, buatc i bung nyei caangv mengh dauh, da'bung lungh ndiev yaac mborqv jaax. Zuqc hnoi ziex nyungc zoux bun mbuo haih hnamv dorngc, gorngv dorngc, zoux dorngc. Hnamv jienv mbuo tengx bung nor, aav dangh mv longc hnyouv bung haih zorqv mbuo fungx nzuonx. Hnangv naaic mbuo yietc zungv Iu-Mienh zoqc haic, maaih dauh mbuo laanh mbuox laanh gorngv, maaih jienv sic, jien jaa zorqv sic ngorn jienv mbuo, lorngx jienv mbuo, gorngv oix fungx mbuo nzuonx naaiv deix, tov lomh nzoih ei jienv yie gorngv nyei waac. Ndau wuov simv, aengx maaih yie mbuo mv bung norm siang-gorn heuc Hakv Baan Geic naaiv, yie mbuo oix mingh caux สถานทูต. Aengx ih zanc yie fungx mienh taux ndau wuov President Donald Trump wuov mingh caangh laangh jienv aqv. Janx-Laauv deic-bung zoqc haic, tov heuc mv duqv hlang fungx nzuonx aqv. Lorz duqv wuov nor za'gengh dorngc leiz, mv horpc leiz, bingx jienv bieqc daaih daix mbuo, zoux doqc mbuo, nyungc horngh wuov deix fungx deix nzuonx hnangv deix yie mbuo a'hneiv tengx jienv. Hiuv cong ninh mbuo fungx mv baac mbuo naaiv mbuo bieqc deic-bung mbuo สัมผัส daaih, mbuo maaih sou, mbuo yaac aengx maaih ndau wuov passport nyungc horngh. Ninh mbuo dorngc deix ninh mbuo zorqv ninh mbuo nyei green card mingh hnangv. Mv baac ninh mbuo naaic mbuo nyei muoz-doic tov ninh mbuo deix naaic oix zuqc an nqa'haav kuv nyei, nqa'haav hingv se gorngv za'gengh fungx liuz, zien dorngc sic wuov deix manc-manc taux mbuo, yie mbuo deix dengx tov jienv norm dorngx. Hnangv naaic se gorngv dorh zuqc yie mbuo maaih haaix norm dorngx dingc hnoi norm Hakv Baan Geic norm gorn naaiv, qiemx zuqc mbuo mienh muoz-doic yie mbuo yaac buoz, yie mbuo tov mienh muoz tengx jienv zaangv. Naaiv yie gorngv nor setv mueiz se gorngv mbuo nyei mienh se mienh zoqc mienh jaaix, mbuo yietc zungv hnamv doic. Gunv gorngv ninh mbuo dorngc sic dorngc jien jaa nyei leiz mv baac mbuo zuqc qiemx jienv zoux mbuo nyei muoz-doic, zuqc liouh taux bun ninh mbuo njiec daaih caux mbuo yiem naaiv Meiv Guoqv, caux jienv mbuo ceix deic-bung, lomh nzoih njien-youh baengh orn naaiv deic-bung. Setv mueiz tov buang gitv bun mbuo ih zanc norm sim maah nyei gorn caux jienv mbuo gunv sic mienh, aengx caux jienv ndau wuov Iu-Mienh Friendship Network, mbuo yietc zungv nyei gunv sic mienh, aengx caux jienv mbuo yietc zungv yiem naaiv norm ndau wuov 11 norm district nyei, maaih ndau wuov naaiv nyei a'kaeqv orn tengx gunv njiec. Yietc zuangx Iu-Mienh nyei naaiv Meiv Guoqv caux yungh ndiev bun mbuo dauh dauh zungv haiz liuz mv deix waac, jangx jienv laanh hnamv laanh, laanh hnamv laanh nyei ziangh hoc, la'bieiv baengx mbuo mborqv duqv, mborqv duqv, wuov mbaang nyei mborqv duqv huv nzengc nyei. Hnangv naaic se gorngv mbuo hnamv doic, mbuo heuc haaix nyungc longx, haaix nyungc ziouc longx jienv faaux. Tov buang gitv bun mbuo Iu-Mienh yiem haaix yaac dauh dauh zungv duqv njien-youh duqv baengh orn, maaih kuv mengh dauh mengh hoc yiem deic-bung lungh ndiev. Tov laengz zingh camv oc, laengz zingh. Yie Ziux Gueix Zoih oc, ih hnoi gengh haiz a'hneiv haic duqv caux jienv nda'nyaiv nyei domh youz, saeng-fin youz oc, yie mbuo i dauh naaiv dangx naaic yie mbuo Meiv Guoqv Iu-Mienh Cien-Ceqv Gorn, US Iu-Mien Friendship Network, yie mbuo sen daaih gengh tov tongx nimc haic gorngv mbuo dengv bieiv nyei mienh yiem njiec naaiv Sacramento, lengc jeiv nyei bun taux naaiv norm organization, Sacramento Iu-Mien Association, or SIMA, caux jienv mbuo nyei committee member, board member, all the volunteers, aengx caux jienv yie mbuo aengx jiex daaih aengx tov laengz zingh taux yie mbuo Meiv Guoqv Iu-Mienh Cien-Ceqv Gorn nyei committee members, maaih camv dauh yiem naaiv nyei, maaih camv norm dorngx, camv norm mungv daaih nyei. Aengx lengc jeiv nyei aengx laengz zingh taux Zeuz Fuqv Mengh Fouv oc, a'jang ninh bieqc daaih caux daaih gorngv waac wuov, gorngv duqv kuv waac, gorngv duqv longx, da'nyuoz daaih bun mbuo mienh muoz hiuv duqv gorngv mbuo nyei jaax-zinh ndongc haaix longx naaiv. Aengx yie mbuo maaih mbuo nyei MC oc, gorngv Teresa, ninh mv baac yietc dauh yie mbuo nyei Meiv Guoqv Iu-Mienh Cien-Ceqv Gorn nyei committee chair yiem wuov Ark Education, tov laengz zingh camv jiex yaac ih hnoi maaih daaih volunteer zoux MC yiem naaiv. Buatc mbuo Iu-Mienh cien-ceqv, buatc ziex bung ziex louc ziex norm saengv nyei mienh muoz daaih hoc norm yinh wuic. Maaih mbuo mienh muoz, mbuo cingx daaih maaih ih hnoi daaih duqv gapv doic, mbuo hiuv duqv mbuo Iu-Mienh nyei zorng-zuqv nzueic, hiuv duqv Iu-Mienh nyei da'nyuoz nyiemc cien nyiemc ceqv, lorz mienh lorz muoz nyei jauv longx. Aengx jiex daaih hiuv duqv mbuo Iu-Mienh dauh dauh oix gorngv mbuo Iu-Mienh waac, zorng-zuqv mbuo Iu-Mienh nyei zorng-zuqv, haaix dauh yaac zorng-zuqv nzueic, zoux duqv longx. Aengx jiex daaih mbuo yiem naaiv mbuo buatc ziex nyungc mbuo Iu-Mienh zoux duqv longx haic nyei. Yiem naaiv mbuo buatc naaiv mbuo hnamv daaih mbuo yietc zungv duqv mangc a'jang mbuo duqv hiuv gorngv mbuo naaiv maaic lai hnaangx nyei mienh muoz yaac tov tongx nimc mbuo oc. Mbuo daaih yiem daaih maaic lai hnaangx maaih liuz 17 norm da'nyuoz laanh oc, 17 norm dorngx ninh mbuo maaic lai hnaangx bun mbuo yietc zungv daaih mingh seix mbuo nyei Iu-Mienh nyei lai hnaangx. Yiem naaiv mbuo ganh Iu-Mienh zouv, Iu-Mienh mbenc, Iu-Mienh maaic, Iu-Mienh tengx mbuo Iu-Mienh. Aengx mv liuz mbuo aengx buatc mbuo Iu-Mienh nyei da'nyuoz maaic zorng-zuqv nyei jauv, lui-houx, m'jangc m'sieqv nzueic nyei jauv maaih liuz 55 norm da'nyuoz laanh yiem naaiv oc, yiem njiec naaiv ih zanc naaiv mbuo zoux norm yinh wuic naaiv, gengh haiz a'hneiv haic. Mbuo dongh wuov maaih hnyouv oix zipc jienv mbuo nyei Iu-Mienh nyei jauv, se daaih tov da'nyuoz bangc naaiv tov laengz zingh. Aengx yie mbuo Meiv Guoqv Iu-Mienh cien-ceqv gorn a'dangh deix nyei aanx, mbuo yaac zuqv aengx buatc yie mbuo aengx dorh ninh mbuo, maaih yie mbuo committee chair ninh mbuo dorh ninh mbuo sieqv camv norm dorngx nyei daaih naaiv saaix bun mbuo Iu-Mienh mangc. Se yie daaih mv haih gorngv taux mbuo dauh dauh, mv baac dongh mbuo dauh dauh daaih wuov deix, yie mv duqv buangh mbuo, mv duqv hiuv mbuo, mv baac tov laengz zingh duqv caux mbuo lomh nzoih daaih norm yinh wuic. Tov laengz zingh mbuo da'nyuoz aengx laengz zingh zuic da'nyuoz SIMA, aengx caux jienv mbuo nyei co-host US Iu-Mien Friendship Network. Tov buang gitv dauh dauh daaih ceix taux hiaang nzuonx taux oqv, daaih cing yunh nziec goix nzuonx yuonh mouc nziec sin, daaih mbuo dauh dauh nzuonx mingh gorngv da'nyuoz jangx jienv duqv la'kuqv mbuo Iu-Mienh, mbuo Iu-Mienh 12 fingx hnangv a'jang Fuqv Mengh, Ziouc Fuqv Mengh gorngv nor, mv maaih gapv-jaaix. Yiem haaix norm deic-bung yaac da'faanh gorngv mbuo Iu-Mienh nor, da'faanh maaih mbuo 12 fingx naaiv daaih deix mbuo Iu-Mienh aqv. Lomh nzoih hnamv doic oc. Tov tongx nimc dauh dauh. Hello, yietc zungv mienh muoz yiem longx nyei fai? Baengh orn nyei oc. Yie se heuc Bienh Saeng-Fin Orn, fai Frank Saipan. Liuz da'hnangv jangx ninh mbuo gorngv wuov se daaih zoux dauh ziouv caux naaiv Guei Zoih Gorx. Liuz Ih hnoi naaiv yie yaac mv gorngv nyei camv aqv, fai za'gengh gorngv nzengc mi'aqv. Liuz yie da'yietv diuc, mbuo daaih zuqc ceix mbuo Iu-Mienh, mv dungx la'kuqv mbuo nyei waac, mbuo nyei guei-jeiv leiz-nyeic, mbuo nyei zorng-zuqv, lui-houx, caux mbuo nyei baaux nzung nyei jauv maaih ziex nyungc orqc. Baaux nzung naaiv maaih loz-hnoi gorngv doqc nzung, cen nzung, i buo nyungc naaiv baaux nzung. Ih jaax naaiv maaih ziex nyungc hnangv mbuo Janx naaiv, ih zanc nor maaih jienv naaiv lorh nzox nyungc. Aengx caux jienv mbuo nyei loz-hnoi nyei yaac mv duqv buangh, doic jangx ninh mbuo mingh parade hnangv gorngv yangh jauv wuov biomv jienv fanh diqc fai nzatc, mborqv jienv lorh nzox, mborqv jienv morng, caux zeiv mv deix naaiv jienv. Gorngv mbuo maaih yietc fingx mienh mbuo zuqc mv duqv guangc, yie haaix nor deic-bung yaac zuqc liouh jienv. Liuz naaiv longx aqv, mbuo daaih zuqc hnyangx-hnyangx oix zuqc gapv doic ceix mbuo Iu-Mienh yiem naaiv deic-bung mbuo mv maiv laangz hnangv loz-hnoi. Liuz nor mbuo oix zuqc mv dungx nangc lauh buangh jienv doic yiem, maaih in maaih wuic lomh nzoih mingh houc, haih tengx haaix nyungc lomh nzoih tengx jienv mingh. Se laengz zingh camv oc. Yie gorngv se hnangv naaiv hnangv. Se gorngv i joux mbuo nyei identity orqc. I just want to mention that we are Iu-Mien. It's very important for younger generation to continue to preserve our culture, language, and traditional custom, dress, outfit. These are very important. And also the musical, there's a traditional and modern music. Need to keep those, can keep our language alive. Laengz zingh camv oc. Thank you. Yie daaih nyei wuov aengx lengc jeiv nyei aengx longx jienv mbuo ziangh hoc, yie mbuo yietc gau mbuo maaih deix mienh duqv buatc duqv hiuv wuov Zioux Fuqv Jien orqc, i jien jauc laac nyei daaih nyei wuov dorn wuov Fuqv Jien sai-jaux fai ninh maaih nyei mbuox gorngv jaux daaih nyei wuov Fuqv Jien jaux si sorng faah nor orqc. Ninh daaih nyei wuov mbuo dauh dauh hiuv duqv ninh nyei, ninh yietc dauh yie mbuo nyei Meiv Guoqv Iu-Mienh Cien-Ceqv Gorn nyei advisor, aengx caux yie mbuo nyei sponsor, top sponsor caux jienv mbuo Meiv Guoqv Iu-Mienh Cien-Ceqv Gorn naaiv, mbuo yaac duqv haiz fienx nyei gorngv ninh aqv, ih zanc ninh mv caux mbuo yiem naaiv aqv. Mv baac mbuo yietc zungv hiuv duqv ninh wuov deix se lomh nzoih liouh hnyouv jangx ninh, gorngv ninh mingh wuov ndaangc duqv kuh yiem, mbuo yietc zungv yiem njiec naaiv. Ninh, mbuo yaac bun ninh nyei fingx-soqv daaih jangx nyei ziux jienv mbuo yietc zungv yaac duqv kuh yiem duqv longx. Se tov mbuo yietc zungv liouh hnyouv jangx deix Fuqv Jien. Ninh mv yiem naaiv mv baac se mbuo yietc zungv jangx taux ninh oc. Tov tengx ninh nyei daaih nyei wuov mbuox taux ninh hmuangx doic gorngv mienh muoz mv baac hnamv Fuqv Jien hnamv longx hmuangx doic nyei. Tov laengz zingh. Laengz zingh oc mienh muoz, yietc zungv mbuo yiem go yiem fatv nyei daaih. Nduov wuov yie mbuox heuc Meix Zanc se li orqc. Naaiv nduov wuov, naaiv nyei partner heuc Meix Fei se jaux orqc. Yie mbuo i dauh se nduov wuov laengz zingh taux naaiv Iu-Mienh Cien-Ceqv Gorn, bun yie mbuo faaux naaiv daaih duqv yiem naaiv buangh mbuo ih hnoi caux jienv naaiv Si Mau, bun yie mbuo caux jienv mbuo co-host norm event. Laengz zingh camv nyei oc mienh muoz aac. Nduov wuov aav dangh mbuo maaih camv nyungc zoux show bun mbuo mangc nyei. Maaih yie mbuo ganh nyei naaiv Sacramento nyei group dance orqc, PS Sunshine, maaih yiem go nyei daaih se Rose City Girl orqc, yiem Portland daaih, aengx caux maaih nduov wuov ndau yiem Oroville mbuo laangz, yiem mbuo naaiv mv baac mv haaix go Oroville wuov Golden Generation orqc. Laengz zingh mbuo yietc zungv tov jienv mbuo ziangh hoc daaih, nduov wuov hoqc duqv kouv nyei, nduov wuov dorh jienv mbuo ziangh hoc daaih mangc mv deix sieqv mbuo lamh mbong oc. Liuz nduov wuov yie mbuo aengx aav dangh yiem naaiv mv zeiz gorngv daan ganh lamh mbong hnangv, yaac aengx maaih mienh maaih fu'jueiv baaux nzung, aengx maaih zien nyei naaiv mbuo nyei Iu-Mienh nyei wuic orqc. Mv baac se nduov wuov ih hnoi naaiv mbuo maaih fu'jueiv daaih baaux Janx-Taiv nzung orqc, laengz maaih mbuo mienh aengx gorngv wuov mbuo nyei rap naaic, duqv la'buo haaix nor gorngv mienh waac gorngv wuov zoux beiv nyei waac, zoux beiv nyei nzung orqc, beiv gorngv nyei nzung nor, beiv gorngv dapv zuqc naaiv deix mbuo mbuox oc. Wuov aengx caux maaih dauh sieqv nor, ninh gorngv hitv deix 3 mong jiex mingh wuov douc, buo norm ziangh hoc mingh wuov douc, wuov ninh mv baac ninh gorngv ninh duqv juqv hnyangx naaic, ninh daaih baaux Janx-Taiv nzung nor, mbuo zuov jienv mangc duqv gaengh huaang oc. Hnyouv sie mingh maaiz ga'naaiv nyanc, jaang nqaatv mingh maaiz deix wuom hopv duqv bun jaang nqaatv oc. Laengz zingh camv-camv oc. Meih gorngv deix waac. Hello, everyone, and I want to say thank you all for coming to join us. This is the fourth annual festival that we have held. Thank you all for coming. I hope you guys enjoy the show. Njiec naaiv ih hnoi daaih mv deix, mv daaih wuov deix zeiz, mbuo bieqc jiex hnyangx 2026 hnyangx, mbuo Iu-Mienh daaih taux Meiv Guoqv deic-bung duqv 50 hnyangx aqv. Mbuo nyei Iu-Mienh deic-bung waaic caux jienv Janx-Lauv deic-bung, deic-bung waaic nyei ziangh hoc 1975. Ih hnyangx 2025 nor horpc mbuo nyei mbuo deic-bung waaic mingh duqv 50 hnyangx. Mv baac mbuo Iu-Mienh daaih taux Meiv Guoqv deic-bung, daaih dauh dauh daaih taux naaiv Aa^me^li^gaa deic-bung weic mbuo Iu-Mienh dauh buonc. Mbuo yaac maaih deix hiuv duqv nyei, maaih deix mv hiuv duqv. Mv baac yie aengx tov gorngv taux yie mbuo maaih dauh Yauh Zoih wuov, Gauv Jiem wuov orqc. Gauv Jiem Juov Mengh wuov, mbuo duqv haiz ninh mbuo mbuox nyei, ninh mbuo baaux nzung mingh haaix dauh yaac baaux nzung zoux camv-mangc jauv bun mbuo, mbuo yaac hiuv duqv gorngv ninh mbuo daaih. Ninh mbuo dongh dauh buonc mbuo Iu-Mienh daaih naaiv Meiv Guoqv deic-bung mbuo daaih taux duqv 50 hnyangx, dieh hnyangx 2026 hnaiv. Nor hnangv nor, yie mbuo Meiv Guoqv Iu-Mienh cien-ceqv gorn aengx caux jienv mbuo yietc zungv mienh muoz da'faanh haaix norm gorn yaac zeiz, haaix dauh yaac zeiz, da'faanh mbuo Iu-Mienh wuov deix mbuo lomh nzoih caux jienv tengx hnamv, tengx caangh laangh, mbuo dieh hnyangx 2026 hnyangx, mbuo zoux norm yinh wuic daaih gorngv mbuo hoqc gorngv mbuo Iu-Mienh taux Aa^me^li^gaa deic-bung duqv 50 hnyangx. Da'nyuoz daaih mangc gaax mbuo taux naaiv daaih, daaih duqv ndongc haaix go aqv orqc. Maaih mbu'ziex dauh doctor, maaih mbu'ziex dauh lawyer, maaih mbu'ziex dauh homeowner, maaih mbu'ziex dauh business nyei mienh, maaih da'nyuoz doctor, maaih ziex nyungc naaic, mbuo maaih ziex nyungc, mbuo maaih ทหาร orqc, maaih ตำรวจ, maaih zoux hungh jaa nyei gong nyei mienh, mbuo Iu-Mienh daaih duqv go haic aqv. Yie oix tov faqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz cien-ceqv tengx lomh nzoih tengx hnamv. Gorngv mbuo hnamv duqv hnyungv, hnamv duqv hnyungv za'eix, mbuo haih bieqc daaih caux jienv caangh laangh nor, tov bun fienx bun ninh mbuo hiuv duqv. Mbuo bieqc mbuo Meiv Guoqv Iu-Mienh cien-ceqv gorn daaih gorngv bun mbuo hiuv duqv, yie mbuo oix tov hoqc caux mbuo, caux jienv mbuo caangh laangh daaih caux jienv mangc gaax mbuo haih caangh laangh duqv jiex norm yinh wuic, se daaih mangc mbuo nyei hnyouv qaqv, mangc mbuo nyei za'eix, mangc mbuo fing-songv, yietc zungv caux jienv caangh laangh. Da'faanh mbuo nyei fun-faqv dongh mv gaengh haih hiuv duqv mbuo Iu-Mienh longx haaix norm gorn-baengx mbuo daaih wuov, taux naaic mbuo oix gorngv taux deix jauv. Se daaih yie gorngv nyei jauv se hnangv nor gorngv daaih duqv bun njiec mbuo yietc zungv duqv hiuv gorngv daaih nyei wuov mbuo Iu-Mienh naaic gengh maaih jaax-zinh haic, mv duqv la'kuqv doic. Mbuo nyiemc cien nyiemc ceqv nyei jauv, mbuo lorz mienh lorz muoz nyei jauv, mbuo Iu-Mienh mv maaih gapv-jaaix. Yie haaix norm dorngx yaac mbuo Iu-Mienh, da'faanh mbuo Iu-Mienh nyeic fingx, mbuo lomh nzoih hnamv doic, lomh nzoih tengx doic, lomh nzoih bouh doic, bun mbuo Iu-Mienh lomh nzoih nyei mingh. Tov laengz zingh mbuo nyei ziangh hoc muangx yie gorngv. Se hnangv jangx gorngv naaiv, yie heuc Bienh Sai Fin Orn, cingx jangx ndorm gorngv nzunc nyei lorqc, mv baac yie se maiv hiuv gorngv oc. Mbuo yietc zungv daaih hnangv jangx guei zoih gorx gorngv wuov lomh nzoih hnamv mbuo lomh nzoih Iu-Mienh, lomh nzoih aengx zoux norm wuic deix hnyangx naaic. Mv gorngv maaih สมาคม, da'faanh mbuo fingx Iu-Mienh hnangv, lomh nzoih nyei wuic, lomh nzoih nyei cong-mengh, lomh nzoih za'eix, lomh nzoih daav, lomh nzoih ceix. Gorngv maiv maaih mbuo yietc zungv ninh zoux mv cuotv. Liuz se hnangv naaic juix deix waac naaic. Ih hnoi naaiv maaih program performance camv nyei hnangv jangx i dauh meix gorngv wuov mv duqv gaengh huaang oc. Mbuo maaiz ga'naaiv nyanc ndau njiec ndiev nitv deix naaiv ndau buatc ndiangx-gorn haaix ndau laangh naaiv mbuo daaih zueiz duqv nzengc, daaih buangv naaiv nzengc houc ninh mbuo oc. Ninh mbuo mienh lunx mienh maaih daaih jiex Portland, maaih yiem Oroville, maaih naaiv Sacramento, i buo jauv liuz maaih mienh lunx mienh baaux nzung. Gox deix haaix dauh eix duqv baaux nzung mv baac daaih mbuox ninh mbuo oc. Ninh mbuo mv baac laengz nyei mv baac oix zuqc maaih jienv agenda hnangv gorngv maaih jienv รายการ hnangv nor, baaux nzung nyei jauv zoux nauz nyitc zoux njien-youh. Laengz zingh. Tov laengz zingh ih zanc naaiv se mbuo buatc mbuo Meiv Guoqv Iu-Mienh cien zeiv gorn nyei ziouv mienh, naaiv se weic mbuo nyei domh mienh oc, yiem Meiv Guoqv aac. Ih zanc weic lih mbuo gorngv goux mbuo Iu-Mienh, mv gunv gorngv yiem haaix norm mungv haaix norm latv oc, weic lih mbuo zoux mbuo nyei domh mienh, lih mbuo haaix dauh mv hiuv duqv haaix nyungc gunv naaic duqv lorz duqv lih mbuo oc, lih mbuo juix duqv kuv waac bun mbuo se gorngv taux dieh hnyangx nyei jauv oc. Dieh hnyangx gorngv mbuo Meiv Guoqv Iu-Mienh yiem Meiv Gaa bung duqv 50 hnyangx nor, liuz naaiv mbuo zuqc zoux norm bun ninh da'hnangv nor, mv baac mbuo maaih camv diuc jauv, bun ninh gauh kuv mangc deix nyungc. Baengh orn hnoi, longx hnyouv duqv daaih buangh mbuo mienh muoz doic yietc zungv yiem ziex norm dorngx nyei mienh muoz doic daaih oc. Gengh baac hneiv gau mbuo ih zanc naaiv, ndau wuov nyei, mbuo mienh gengh buatc dongh hnyouv haic nyei ih zanc aac. Jiex daaih nyei ziangh hoc, ndau wuov nyei, mbuo mienh naaiv se daaih gorngv daaih se lauh aqv orqc. Ndau wuov nyei mbuo mienh naaiv mbuo laaix zuqc mbuo maiv dongh hnyouv. Meih dorh yie mingh gorngv, yie dorh meih mingh gorngv, se gorngv mv dongh hnyouv daaih nzunc hnoi nor, meih biaux mingh yietc bung ndongc hlen, yie biaux mingh yietc bung mbong gorn. Daaih liuz nzunc hnoi mbuo za'naaic ndau wuov nyei, mbuo za'naaic mv haih maaih mbuo nyei deic-bung. Daaih liuz nzunc hnoi nor, yiem loz-hnoi mbuo yiem Janx-Kaeqv deic-bung naaic, ndau wuov nyei, mbuo mienh gengh camv gau, ih zanc yaac yiem wuov camv nyei, mv baac la'faatv nzaanx nyei yiem. Se gorngv mbuo mv deix naaiv mbuo maiv maaih wuonc qiex. Daaih liuz nzunc hnoi nor ih zanc aeqv, biaux gau ih zanc mbuo taux naaiv Meiv-Gaa deic-bung daaih, mbuo yaac duqv hoqc camv nyei taux naaiv Meiv-Gaa deic-bung daaih. Ndau wuov nyei, gengh buatc mbuo yietc zungv haaix dauh yaac buatc dongh hnyouv nyei. Se gorngv hnangv mbuo loz-hnoi mbuo dongh hnyouv ndongc ih zanc naaiv lorqc nor, mbuo yaac corc longx ciouv yaac maaih norm deic-bung yiem. Mbuo mv maaih deic-bung se daaih weic zuqc mbuo loz-hnoi laaix mbuo mv hiuv duqv dongh hnyouv, mv hiuv duqv hnamv doic, mv hiuv duqv zuotc ndau wuov nyei Janx hnamv doic lo haaix nyei jauv, meih bouh yie bouh meih nyei jauv. Wuov nzunc hnoi lorqc nor, cingx daaih hnangv nor mbuo ih zanc naaiv naaiv gaeqv nyei wuov mbuo nyei mienh muoz doic mbuo caux mbuo deix naaiv nqaeqv ndaa nqaeqv koiv nyei. Maaih deix baav yiem Janx-Laauv deic-bung, maaih deix yiem Việt Nam deic-bung, maaih deix yiem Janx-Taiv deic-bung. Ih zanc naaiv aengx mingh wuov haav Faa^lang^se deic-bung yaac maaih, Canada yaac maaih, mbuo naaiv America yaac maaih. Za'gengh hnamv nor mbuo mv fingx mienh naaiv gengh korv-lienh nyei, gengh ndau wuov nyei, gengh haiz ndau feix duqv mbuo loz-hnoi maaih norm gorn longx deix, mbuo nyei mienh yaac maiv duqv ndau wuov nyei, meih dorh yie mingh gorngv, yie dorh meih mingh gorngv, mangc meih, meih mangc yie mv faaux mueic, yie mangc meih mv faaux mueic nyei jauv. Loz-hnoi se gorngv mbuo mv maaih deix jauv lorqc nor, mbuo yaac corc longx ciouv mbuo yaac maaih norm deic-bung nyei. Mv baac gengh longx hnyouv haic, ih zanc naaiv mbuo Janx ninh mbuo yaac mv nqemh mbuo dorh mbuo daaih taux America deic-bung daaih, bun mbuo nyei mienh yaac hnangv jangx guei zoih youz gorngv nor, bun mbuo mienh yaac duqv hoqc camv nyungc. Ndau wuov nyei, maaih taux zoux doctor yaac maaih, maaih taux zoux ndau wuov nyei pharmacist yaac maaih, maaih deix zoux liangx-ndeic lo haaix duqv ndau wuov nyei ziex nyungc nyei jiem nyaanh lo haaix yaac maaih camv. Maaih deix yaac benx taux ndau wuov nyei hnangv Janx-Taiv, Janx-Laauv waac gorngv maaih เศรษฐี oc, ndau wuov nyei richest person yiem naaiv yaac maaih nyei mbuo ih zanc naaiv. Daaih liuz lorqc nor se gengh haiz tengx mbuo yietc zungv jorm hnyouv haic. Mbuo nyei fu'jueiv yaac duqv doqc sou hlang, duqv doqc sou guai, gunv zoux gunv nyei wuov nyei mingh wuov ndaangc jienv mingh. Mv baac yietc diuc nor tov mbuo zuqc mv duqv guangc mbuo nyei waac, mbuo Iu-Mienh nyei waac tov mbuo zuqc jangx jienv, ndau wuov nyei zuqc lomh nzoih njaaux mbuo nyei fu'jueiv zuotc mbuo nyei waac. Mv zeiz nor mbuo nyei fu'jueiv mv gorngv mbuo nyei waac nor mbuo mv lauh mbuo mv fingx mienh dingh laaih loh. Mbuo naaiv America deic-bung naaiv benx zuqc nyei lorqc, mbuo zuqc hoqc Janx nyei jauv, zuqc haih lorz nyanc lorz hopv. Mv baac weic zuqc naaiv mbuo gorngv mbuo nyei mienh fingx naaiv mbuo zuqc tov mbuo zuqc mv duqv guangc ndau wuov nyei mbuo sienx fim nyei jauv hnangv yie gorngv jiex daaih nor, maiv gunv meih mbuo sienx haaix nyungc, ndau wuov nyei sienx ong-taaix ni, sienx jiem yiem ni, sienx ndau wuov Tin-Hungh ni, yaac se daaih ndau wuov nyei mbuo yiem gorqv-mienh nyei hnyouv oix orqc, ndau wuov nyei haaix dauh haiz haaix nyungc sienx daaih haiz tengx duqv ninh mbuo, se daaih yie sienx haaix nyungc yaac mv benx haaix nyungc. Yie mbuo haiz ndau wuov nyei Tin-Hungh tengx yie mbuo, yie mbuo yaac sienx Tin-Hungh. Se daaih hnangv nor hnangv. Mv baac fingx mbuo Iu-Mienh naaic, mbuo gu'nyuoz nyei jauv naaic, mbuo Iu-Mienh naaic oix zuqc tov mbuo mv duqv guangc doic. Maaih haaix nyungc yaac mbuo ndau wuov nyei oix zuqc mv duqv nqaeqv doic. Mv duqv gorngv wuov deix naaic Tin-Hungh mienh yie mv mingh caux ninh mbuo lorqc, tov mv duqv hnangv nor hnamv. Mv deix yaac sienx ong-taaix mienh yie mv mingh caux ninh mbuo lorqc, tov mv duqv hnangv nor hnamv. Mbuo Iu-Mienh daaih Iu-Mienh oix zuqc lomh nzoih dongh hnyouv, lomh nzoih hnamv doic, mv duqv guangc doic oc, muoz doic aac. Haaix dauh maaih haaix nyungc ndortv naanc nyei ziangh hoc mbuo yaac zuqc lomh nzoih tengx jienv mingh tengx, lomh nzoih ndau wuov nyei meih hnamv yie hnamv meih. Laengz zingh camv oc. Yie gorngv waac camv nyei mv baac ndau wuov nyei tov mbuo duqv haih longc duqv deix yaac se daaih mingh jangx jienv mv haih longc mv benx, gorngv mv benx wuov deix yaac tov mbuo guangc nqoi oc. Laengz zingh camv. Ong mbuo la'haaix ziex dauh, san, wuov guei zoih yaac ong mbuo, san jien yaac ong mbuo ziex dauh daaih naaiv laengz zingh. Camv nyei mbuo yiem go yiem fatv, tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo oc. Mv gunv mbuo sienx haaix nyungc yaac haaix nyungc ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zuangx Iu-Mienh. Buatc mbuo daaih duqv camv nyei, yie naaiv ga'nyiec naaiv aengx gauh maaih mienh camv daaih orqc, buatc ba'hnyangx wuov yie gu'nyuoz mv maaih mienh. Haih cen nzung fai mv haih mv loh. Laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh daaih nyei mienh oc. Maaih ndau wuov mbuo zaangc haaix nyungc yaac maaih haaix nyungc ceix en ceix fuqv bun mbuo dauh dauh baengh orn nzuonx mingh yaac maiv baengc maiv zeiv maiv naauc oc. Nduov njien-youh baengh orn nyei aengx caux zuov jienv taux dieh hnyangx. Longc ziangh hoc camv dien nyei ndau wuov ziangh daaih waac camv wuov gorngv waac naaic mv zuqc siec ภาษี wuov. Gorngv waac camv nyei siec ภาษี nor mbuo zanc maiv doic gorngv, gorngv mv zuqc siec ภาษี nor mbuo se gorngv camv deix. Mbuo gorngv waac camv baac mv zuqc cuotv nzou nyungc wuov. Mienh waac gorngv. Cen oc, cen aac. Yiemh ninh weic kuv zeiz naaiv wangc ninh nyei fuix jaax louh jaax, houh houh louh jiex sienx oc ninh oc. Jaax jaax houh houh daaih korv nyei uix louh, nunc louh zih louh nyienx nzoih houh ziux. Laengz zingh weic zuangx cien aac, yaac mbeu nyei zaah naaiv oc, iu louh nyienx gorn-buonv louh yaac mbeu heuc. Nunc louh weic zih nyienx aac, nzoih daaih nyei houh, fangx tov Tin-Hungh ceix fuqv bun oc. Jiemh ninh jiex liuz naaiv mangc mongc hlo nyei fuix louh, hlo fuix ziouc dongh fiem yuangx houh louh ziux. Cen oc, cen aac. Laengz zingh weic Ziouv jaax liemh maaih nyei uix louh, liemh maaih daaih uix oc, zoih fangx oc, buangh oc. Weic nyanc weic maaih ziouc naaic maaih gorn buonv oc, weic loz nyienx maaih ziouc cing maaih oc, gorn oc. Laengz zingh weic nunc baac naaic inh yaangh nyei zaih oc, yaac mouz beuc iu fingx oc, suiv tuix oc, heuc. Ninh liepc maaih naaic daaih wuic nyei zuangx oc, koi duqv loz wuic loz dorngx nzoih wuic oc, buangh oc. Buangh ginv weic zuangx cien naaic nzoih daaih nyei houc, daaih yaac maaih fingx aac, daaih taux ziouc nzuonx yaac weic maaih song naaic ziux weic nyei nzuonx oc, haengh taux jaax winh naaic njiec hei oc, fiou. Cen oc, cen aac. Jiepv ninh jiex liuz naaic mongc hlo fuix loix, mongc hlo zuangx oc, iu aac zorv uix loix, buangh oc. Binv mbuo weic i fun naaic i bung nyei nzaac naaic, i bung za'yiuc lomh mengh buangh sic naaic oc, cui oc. Liepc wuonv mbe Iu-Mienh aac, gorn-buonv nyei zuangx oc, i bung suiv loz tuix, gorn-buonv oc heuc. Nzoih liangx mbe liepc wuonv naaiv Iu-Mienh fingx oc, i baav zorngx loz nyienc naaiv koiv-siu oc heh. Nyienc nyanc mbe i fun naaiv zoih Meiv Guoqv oc, mbong oc jienv ziux gouv zuangx iux oc nyienc oc. Daaih naamh fiuv nyouv naaiv faix mbaanc zoih oc, i caqv za'jienv oc jaax sic nyiev oc sienx oc. I caqv mbe jienv jaax naaiv zuqc maaih nyei sic oc, nzoih oc nzoih, faix eix zoih ziouc dingc oc. Binv mbuoqc Iu-Mienh aac, jangx fiem nyei eix oc, loz-maaih ki fuqv hlaax nyieqc naaiv oc, m'sing oc. Nzoih liangx mbe liouh fiem aac, nzoih guaav nyei nimv oc, zoih hoc zoih fangx oc buangh yietc zuangx oc cien oc. Wuov, gox daaih qiex sormv daaih muangx gorngv benx muangx deix nzung hnangv oc. Laengz zingh yietc zuangx gorx-youz.